Chwng thana ono chini bikhok muloto phunukmani. Karon tamni bagwi hwnmale thana theke 100 meter kaiya 50 meter, 50 meter sung se kaglak. Ang to Tripura ni police prosason arokho doptor ni bagwi khubui lachimai sijak, khubui lojjito. 50 meter dure theke দুষ্কৃতিকারীরা এই ধরনের ঘটনা ঘটিয়ে গেল, আমরা কিছুই করতে পারলাম না। এটা আমাদের রাজ্যে পুলিশ প্রশাসনের জন্য এটা অত্যন্ত লজ্জা। যে পুলিশ আমাদের এখানে সন্ত্রাসবাদী দমন করেছে, যে পুলিশ এই রাজ্যে আইন শৃঙ্খলা রক্ষার স্বার্থে গোটা দেশের মধ্যে সুনাম অর্জন করেছে, রাষ্ট্রপতির পুরস্কার পেয়েছে, এই পুলিশকে আজকে কিভাবে অথর্ব করে রাখা হয়েছে এই বিজেপি মানিক সাহা সরকার। কাজেই এটাই মানিক সাহাদের গণতন্ত্র, এটাই বিজেপি, আইপিএফটি তিপ্রা মথার গণতন্ত্র, এই সরকারের গণতন্ত্র এটাই। এখানে কথা বলবার অধিকার নাই, মিটিং মিছিল করবার অধিকার নাই, পার্টি অফিস খুলবার অধিকার নাই। এটাই হচ্ছে এখানকার গণতন্ত্র। এটা কোনোভাবেই চলতে পারে না। তার জন্য আমরা দাবি করছি পুলিশ প্রশাসনকে আগামী 24 ঘন্টার মধ্যে দোষীদের খুঁজে বের করতে হবে। পুলিশের নাকের ডগায় এটা হয়েছে, পুলিশকেই দায়িত্ব নিতে হবে এটা খুঁজে বের করা। আমরা চাই, আমরা শান্তি শৃঙ্খলা রক্ষা করেই গণতান্ত্রিকভাবেই গণতন্ত্রকে আমরা বিশ্বাস করি। তার জন্য এই গণতন্ত্র রক্ষা করতে গিয়ে, আমাদের শান্তি শৃঙ্খলা রক্ষা করতে গিয়ে 1100-1200 নেতা কর্মী আমাদের শহীদ হয়েছে। আমরা কোনোদিন আপোষ করিনি, এখনো আপোষ করব না। Kaje takhurok bukhurok, obono wngkha BJP ni gonotontro. Party office tongwi manglak, meeting khai manglak, misil khai manglak. Obono wngkha bongni gonotontro. Jut chori khe buto chiri kha. Are tini eto boro mandate seroi sorkar phaikha. Tipra Motha 13ta Bidhan Sabha, ADC elaka o somosto seat borok jiti kha. BJP, ai tamnai Tipra Motha IPFT mili laiwi. Tamno kiri ba? CPM no tamno kiri? Norok samung tangdi. Asole ei ghotonani pisone mul rajniti karon hwnkha kai ei sorkarni opodarthota, chorom opodarthota, ragani samung porjonto rimiya je sorkar opodartho no, nubongso sorkar, ei sorkar borokno tamo sanai, borokno tamo sanai? ADC elaka ekta school wngya, ekta college kwrwi, ekta kwtal khai kuno 5 kilometer lama wngkha kok kwrwi, ekta block office kwtal khulukha, ekta tamnai PWD office, electric office, ekta kwtal block khulukha, borok ekta samung bwtang kwrwi dongsoni kinaro tlang thangkha. Prai 1200 school bondo. Aboni bisingo ADC elakani wngkha prai 80% school bondo. Tamo sanai, sanani kuno kok kwrwi. Ar mukhyamantri office theke arombo khaiwi village committee ward porjonto lot, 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 চুরি আর চুরি, চুরি আর চুরি করেই চলছে। ফলে মানুষের সম্পদ চুরি হচ্ছে, মানুষ না খেয়ে মরছে, সন্তান বিক্রি করতে হচ্ছে, হাহাকার চলছে, অভুক্ত চলছে, হরিয়া উৎসব, আপনার কি বলেন, বৈশ্য উৎসব, চৈত্র সংক্রান্তি, হজাগিরি, খ্রিসমাস, কোনো উৎসবেই আনন্দ উৎসব সাধারণ মানুষের থাকছে না। আর ওরা লক্ষ লক্ষ কোটি কোটি টাকার সম্পদ বানিয়েছে দিল্লিতে বাড়ি করে। Borok khe Delhi o nok khainai, petrol pump khuluknai, dutala pastala dalan tangnai, ar lutto khaiwi borokno oroi poroi khainai. Oboni bagwino asole borokni sanani kuno kok kwrwi. Aboni bagwi jor jobordosti khai borokni gonotantrik odhikar, borokni khorangno bondo khainani bagwi ei dhoroner onnai obichar ei party office sokmani mul karon obono, onno kuno karon kwrwi, onno kuno karon kwrwi. Aro sokmani sorojontro gobir. Obo Agartala, Jirania, montri, MLA, borokni modote ei gobir rajniti sorojontro khai ei party office no sokha. Kajei obo ninda khainai kuno basa kwrwi. Chwng o gotonani tibro ninda khaio. Ar CPIM no Are 1100 neta kormi bwtharwi CPM no domon khai manliya. Party office sogwi domon khai manla. Party office sogwi manya. Samoyik ni bagwi biporjosto khai manani. CPM no domon khai. Jotodin onnai tongnai, ottachar tongnai, suson tongnai, totodin CPM tongnai. Sara prithibi no tongnai. Communist, onnai, suson, ottachar jotodin thakbe, totodin communist thakbe. হিটলারও পারে নাই, মানিক শাহরও পারবে না, কারোর বাপের ক্ষমতা হইছে না CPM কে ধ্বংস করা। Kaje aboni bagwi akhoro pokhoro khabainani kuno karon kwrwi, chini swmai tangna nangnai. Boni protisod, chwng party office sogwiya, BJP ni party office, onno ni party office sogwi chwng protisod naiya. Chini protisod wngnai, borokno thansa khaiwi santini pokkhe chwng borokno thumwi chwng protisod khainai, obono chwng swmaima tangnai. Ar police kortripokkhno onurodh khainai, 24 ghonta ni bisingo 200 rokno greptar khainani bebosta khaidi. পুলিশের যদি বুকের পাটা থাকে, পুলিশ যদি পুলিশের মতোই থাকে, এই কাজটা করে দেখায়। এটাই আমাদের ছবি নিয়ে পুলিশের প্রতি অনুরোধ থাকবে। এবং আমরা মনে করি এই রাজ্যে এমনিতেই হাহাকার চলছে, সেই জায়গায় শান্তি শৃঙ্খলা বিঘ্নিত হোক, এটা আমরা চাই না। সম্পূর্ণ শান্তিপূর্ণ অবস্থান রেখে গণতান্ত্রিক উপায়ে আমাদের এই আন্দোলন চালিয়ে যাবে। FIR rok khainani thangya tongo, party office soksamani. হ্যাঁ, নিশ্চয়ই FIR khainai, tamo FIR khainai ba, ar FIR khainai nangla tamo bepar tongo. Police ni bwskang ghotona wngkha, jai tobo niyom rokkha te FIR to nischoi khainai, nischoi bisoi sasti.